Di 365 News India kelang arah doa nafan nilihin pen kardom pajeri lo lapet kardeng lo arah doa nafan sampai nili bangso news kelang arah doa kardom pajeri lo bingon nili tum kedobom laki 17 lo so ceng henta konstituensi angkang arlo rongmong we bibiakro patu aklamanong sido pini bangso nili tum nang kohumri nang kok laki ingdeng pokebra pli nihang duar baguri baptist church fellowship arang litum pini bangso program ke dengpon as bangso program koson me sigibi pon malapen koson ko dax sigibi pon malapen kumen tu ben jalang litum klembom bang bompen koson sali racham kono mal bangso putha kalam litum dak nadol langso amonduli alang litum ke tirikam lo lasi tirikam bang tum han litum cingki kan sena oh nadol langso baptist church long ke ja bang patum lo alang litum bang pini la indeng pokara pli nihang duar baguri baptist church fellowship alang litum bang sot nikan siamai pi ke bipon lo alang litum diri kami lo kasila dak alang litum ko agi claim kita men ko son mala baso ko kalam lang ko sini cikit Prangsi alitum 365 is live ahin pen lalu pa mo check naman to Prangsi alitum anak kiro pipa tanda sana litum bangsun indeng oke beli nihang duar baguri baptist church na litum talon pon meaning si dadak talon pon bedi nanti langsung talon long nang litum mithang jongjong nang litum amonduli at kivel tong talon pon ma bantang ke nang litum ba along kapre mande kumana tulong Hola, solam bang ke nili tama along kapre ke hang kon ke nona mat ke we seta along kacirap hang seta nona makin tama se nili tum da nada langsung monali pen se bo ipon tangke nang litum bangso ke bor ipon along nang litum monduli ko an cetong bensin nang litum ladak alir mana embu Yesus Kristus bang ke kroy alir along das ipon binida nilitum fellowship lapen monduli pangarumpet hokep ando silakado gawe patumi pen taring koira po ani pen ini taring koira chokan la sonsi toda baji chok por pen angdeng la sonsi dambom lo sinon baji hinia porolom la kado we hang karbi jutang jubat la suahin kami nilitum da lepung sokchon la pen chongkedam la pen arunong jingji la sonthom anabang kedang nitu methang karbi akhe methang ajutang to sini tum paklang ponlo sinon la paklang pon det pen kenon nitu malomso kisang ponji phansia aport pipon thilo alang litum pen lam the sini cingki pon senang alang litum pen dia tum nala doye ko namon dulu pen tong baik ni ini tong yang macam bagi tanya sini tang kenang litum la duar bagu ni hang duar bagu ri baptist church fellowship ko kan pen di pon piningan ke indeng oke bagian dia lo de senang litum la longpan sekelang bintang lo son thagam amai piela lo kelang dun ke pinangan din lang dun long tapi nanti nale tu laki lang dun tanga din an pen pinila so dim long kaki ciprek ko an batek kono ceprek lo mane kedo ke thak se tami o la pen ke cho ke do dim se tami
disiplin o lakato kawis kami nang mi o ando. Tang penang nitum lason taksi nang tum along kaprek tami lason nama pangki roy penang nitum ipat kacipaduk donji mati kangkir epen lason klaim nun tujuh panang nitum Coro partik loh, itu mimali tum hastami alang nitum hem pujisio pangki roy pen alang nitum wana ke hello pen stami dak na lang so monduli matang ti rong mongwe bibia kro hawara long pinila ningkan siamai pielong matang ti indeng poke rapli indeng poke rapli duar nihang duar baguri bangso amai ki bipon mata amai ki bipon along alang itum kami penangan aliran long kasi pidun tegapot alang itum anda coro partik alang itu hari saya ketiga di man pali sihat ada alang itu insan lo alang itu kijapon ada lengkun tapi alang itu melongkar ciratu perjalanan itu alang itu han tuar di man lah kuih kangkir kelang itu di tahai itu alang itu anu tidak han lang tapi cumi yang soal alang itu kiron tapi pansi